night we met. Can't remember what I said, but I bet it wasn't cool. ഞങ്ങൾ പ്രണയത്തിലായിട്ട് ഇപ്പോൾ 4 വർഷമായി. ഞങ്ങൾ ആദ്യമായിട്ട് കാണുന്ന പൊന്നാനി MBS ഒരു കോച്ച് സെൻ്ററിനായിരുന്നു. ഫ്രണ്ട്ഷിപ്പായിരുന്നു. പിന്നെ ഞങ്ങൾ അവിടുന്ന് റിലേഷനായി. കല്യാണത്തിൽ വന്ന് breaking all the rules. Just like don't fall in love before I know your name. Holding out, hoping that you feel the same. No, I've never been one for sounding cliche, but it's true. All I do is think about you. All I do is think about you. All I do is think about how your leap of faith made me put all my faith in you. So all I do is think about no regrets, not even the nights we spent finding out what patience meant. Holding up a mirror to myself, learning to reflect, because love like this doesn't come round all the time. And letting you get away would be a crime, 'cause half of your heart makes a whole lot of this heart of mine. Ooh, all I do is think about you. All I do is think about you. All I do is think about how your leap of faith made me put all my faith in you. So all I do is think about you. All I do is think about you. All I do is think about how long I can wait until I get to say I do. So all I do is think about how all my friends talk about the night we met. Can't remember what I said, but it worked out beautiful. All I do is think about you. All I do is think about you. All I do is think about how your leap of faith made me put all my faith in you. So all I do is think about you. All I do is think about you. All I do is think about how long I can wait until I get to say I do. ലോങ് ഡിസ്റ്റൻസ് റിലേഷൻഷിപ്പ് ആയിരുന്നു. പിന്നെ ഫാമിലീസ് സമ്മതിക്കുന്നില്ലായിരുന്നു. ഇപ്പോഴാണ് ഒന്ന് ഓക്കെയായി. പിന്നെ ഞങ്ങൾ റിലേജന്റെ ഭാഗമായിട്ട് ഞങ്ങൾ രണ്ടുപേരും 2 റിലേജനായിരുന്നു. അപ്പോൾ അതിൻ്റെതായ കുറച്ച് ആദ്യ ബുദ്ധിമുട്ടുകളൊക്കെ ഉണ്ടായിരുന്നു. പിന്നെ ഫാമിലി ഞങ്ങൾ രണ്ടുപേരുടെയും ഫാമിലി സപ്പോർട്ട് ചെയ്ത് ഇവിടം വരെ എത്തിച്ച്. మనసులోని నిలిచిపోకే మై మరపుల మధురిమా పెదవి దాటి వెలికి రాక బెదురెందుకే హృదయమా మనసులోని నిలిచిపోకే మై మరపుల మధురిమా పెదవి దాటి వెలికి రాక బెదురెందుకే హృదయమా ఎన్ని నాళ్ళిలా ఏదో బూచుల సంశయం అన్ని వైపులా പിന്നെ ഞങ്ങളെ തമ്മിൽ കണ്ടിട്ട് ലാസ്റ്റ് കണ്ടത് 2.5 years ആയല്ലേ. അത് കഴിഞ്ഞിട്ട് ഇപ്പൊ കാണുന്നത് കല്യാണത്തിന്. ഞങ്ങളുടെ സുഹൃത്തുക്കളായിരുന്നു ഞങ്ങൾക്ക് സപ്പോർട്ടായിട്ടുണ്ടായിരുന്നു. ആദ്യ വിഷയങ്ങളിൽ 2 പേരുടെ വീട്ടിലാണെങ്കിലും വിഷയങ്ങളും കാര്യങ്ങളൊക്കെ ഉണ്ടായിരുന്നു. അപ്പോൾ അവർക്ക് പ്രത്യേകം നന്ദി ഞങ്ങൾ അറിയിക്കുകയാണ്. കൂടാതെ എല്ലാം സഹിച്ച് ഞങ്ങളുടെ ഫാമിലിക്കും നന്ദി പറയുന്നുണ്ട്. வானம் பார்த்து கிடந்தேனே மழையாய் வந்து விழுந்தாயே வழி துணையே நீயே.
கண்டேன் என்னுடையவளை, தந்தேன் தந்தேன் மிச்ச உயிரை. கண்டேன் கண்டேன் என்னுடையவளை, தந்தேன் தந்தேன் மிச்ச உயிரை. உற்று உன்னை பார்க்கையிலே தொற்று கிடைத்த தனிமையினை கற்று தந்த காதல் வழி விட்டு போனதே. ஊர் கூடும் நல்ல நல்ல தளங்கள் எல்லாம் உன்னை கூட்டிக் கொண்டு கை கோர்த்து கொண்டு இதை சேர்த்து வைக்க நல்ல இடங்களை நாம் வா தேடி தேடி போவோம். இது சேர்ந்திருக்கும் அந்த நேரத்திலே வெளிமூடி நீ இருக்கும் வேளையிலே என்னென்ன வர வேண்டும் என்பதை நான் வேண்டி வேண்டி கேட்பேன். வானம் பார்த்து கிடந்தேனே, மழையாய் வந்து விழுந்தாயே, வழித்துணையே வழித்துணையே. வண்ணம் சூழ்ந்த இடமெல்லாம் வா வா ஓடி திரிவோம் வா, என் துணையே வழித்துணையே. நிசார கரி சக்ககம்